Au lamsugo hanya hai nirongno ani channelo vibe song tini ang nirongni bagai gobang mano srengmung tubui faikya o video hungkake srengmung video o video no paithak jora nanyani bagai ang jotono no koyo tai nirok ani channelo katal faitong hungkake ani channel no subscribe khairedi entai bell icon sinani tapongdi and norok o video no full ke nanya ni bagai ang norok no jotono no koyo and tini ni video norok nakhake norok gobang mano srengmung manai and tai kaisa ko ani o channel ni description no kaisa link rijak tongana abo hingkake ani second channel norok a channel la habai norok ani je o jaga video tongmani aro ang 1 minute thakaba short 30 second am thake short video sanamjak tongo and norok a channel bo habai norok ani channel la subscribe khairedi norok aingte video short norok download khainai manai live okongno muitu narakdi live jotono मान सम्मान हायाकेबा रेस्पेक्ट मानानि मुचुंगु हायादिबा हाइफनो मान सम्मान हायाकेबा रेस्पेक्ट हंकाके रेनानसिर रेंगिया हंकाके नों बाहायके मान सम्मान मानायबा नों बुइनो रेस्पेक्ट रेमानि तंकाके नों बो बुइनि आरनि रेस्पेक्ट मानाय नरो वाइसाफनो वान सुगैनायोदा दामनि किरिम फुलमा बाय borok naithogo haja damni kirim phuma bai borok naithogo hingkake sung o sungsaro kebono sitara naithokhnai kebono khagnani nangla khamo obo kaisa kotor company no tebo gönang sai gönang swnamani siklayo nung je borok no bisas khaimani borok no buni kok bai nung bono hamia hanai ta wan subdi boino no boni bagai hamia sanai no nungse boni kok no bisas ta khadi nung saimana mo chungkake nung bono se sengdi hamia jora hangkake nono wan sukrenai kechen angnani kaham jora hangkake nono wan sukrenai goplai angnani nung mungsasuk khanyani thangkake nung a lamawo kebang mungfagya kake nung a lama tei ta hindi tai kaisa lama kata naitugi hindi buphangwo bo boni yareng no slaya bo boni blai no slayo laibo success maya hangkake lama slainani serengdi live duijon borok bai hasal angnani serengdi kaisa hangkake biji borok tai kaisa hangkake sakto jangnai borok biji borok bonono bini kampai monung bai kok sanai sakto jangnai borok bo sak no kotor hini wan sugui nono sak nangyake kok sanai o kongno ang barbano norong no masawo live kebono dukhu taredi dukhu renani abo asuk nukulai haifono dukhu mangkangake a dukhu no hamrenani abo asuk nukutho sak no kotor anggai kucukta kajagdi nung kucukana segang nungbo tolani simino faikana bele wan sogina di nono masasak rangsak gibre kafu hingke nung afro bini yakung tolada khulomnai hayakeba nung afro sak da torjangnai sak no torjangnai borok bojesafano success angdi haifano boni aro kono dam value mani kono koroi au norok o video kisate ni bisingtei norok srengmang khana hanai ang khakayo au norok omhakeno soyasa naithongi ani channel and channel kotal faitongke o channel subscribe khadi and tai o video no norok nangjagui tongkhake norok share khairedi norokni whatsapp status au tini ni bagai omsungno hanya hai norok bai malainai te kaisa kotal video